takalai tongo khali to tongno tongya obo haino kwbangma manup jibonni manup jatini bisingo yakhaiba boromuni suni bisingo wansuk laijak abono ruksawi no takalai 2025 bisini poila busak tal habmani sal o kokthai rokno ruksawi no nukung khukungni bororok bai khopja khomnai tongkochang halongni bisingtei warok wasikai hati gnangai ongkhor laijak muithai bailaijak hasteo joto lukurokno yaba hati o baniya khlainai rok a muihan phalnai rokni khuktei khoroksa khoroksukai saka thanai bisi bai thanai bisini hati bai taklai bisini hati ba kisisa ferlai mung tongo rangmari kwbangni a muihan phalimaya phano kisa kisa khai nahari phalpano bisi hati o phaimani borok manpili manya obo haikeno truk truk muihan a baniya khainai rok phallaijak rang ajilaijak nasinglajak amchaini lukurokno hatibo baniya nokphangrok obo haino rang puisa grini bai rang puisa bialni bai lukurok bisi ketal yakhaiba bosor puilani jorao thangnai bisini sai borok bangmani nungjakliya o hati wngkha telemura subdivision bai khopjak mongya kami hatibo tini phungkjangni jorao dal bidal thaini bororokno phaiye tini o mongya kami hatibo baniya khlailaijak tei lukurok bo kereng kereng thairok ni no phaiye o thayo mane khani rok nangkung mani mani rok pailaijak nainai bidi chini notice korangni mangplibo Hemani bazar bai taklai busi phelai bazar taklai bazar phelai na besa begi kaham no loe kaham no taklai to ne borok phatia kuna ta to bar borok ya kono emne mui bam phalbana bobo hai mui bo ke sel kono ta sel tong na seman la bobo hai sema te ke sel time dong sue kuna mom bo bazar mom moge kami tamsa wajata washawo ma phaile khula phal tong na kaham phalo na kaham busuk nam 260 টাকা 260 আদর তাতি হরে yang nah gade nah hamzah ya ba hamzah enggak ba